kita bersama. Nasihat perkawinan yang akan dibawakan oleh Ustaz Erwin Jupri, S.Pd., kami persilahkan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. De'ga samanna sebelah kanan mabbali berselleng, cakkarudduki. Pakkolingi pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan bapak-bapak, ibu-ibu, teristimewa anakki kedua mempelai bersama kedua orang tua dan keluarga yang insya Allah kita semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan atas hadirat Ilahi Rabbi, karena dengan limpahan rahmatnya kita hadir di tempat yang penuh dengan kebahagiaan ini, turut mendoakan anakki kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddatan, warahmah. Dan semoga kurang lebih 9 bulan yang akan datang, kita semuanya kumpul-kumpul lagi mengadakan yang namanya acara akikah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Kalau bisa dua kali dalam 1 tahun. Dai silolo bali boleh we. Alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan, semoga para gadis-gadis yang ada dalam baruga ini cepat-cepat juga mendapat jodohnya. Amin. Begitupun juga kita para pemuda-pemuda yang masih kalolo, mudah-mudahan juga cepat-cepat dapat jodoh juga. Amin ya rabbal alamin. Duda-duda pun juga begitu. Amin ya rabbal alamin. Dan tak terlupakan para janda-janda yang sudah berpirang. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, salawat serta salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah menjadi teladan bagi kita semua sehingga kita akan selamat di dunia dan di akhirat kelak nantinya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pengantin laki-laki jauhnya sungguh luar biasa. Belana ko Juppandang jamanna. Tapi bolana ko Citta Soppeng. Ya. Agi cabu. Oh, lampu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasengnya isuro maccabu lampu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, iyamiro es na manessa mengkalinga, waseng makkeda, "Ustaz, cabu lampu." Agi cabu. Alhamdulillah. Botting buranewe, makkeda laleng atinna botting buranewe. Aga napau? Makkeda botting burane makkelo-kelongi laleng atinna. Sekian lama aku menunggu. Nunggu ya. Wanita cantik jadi istrinya. Ternyata ada wanita cantik di tana Bone, tepatnya Pompanua. Bodinya gemoy, caimut-imut, senyumnya manis, aduhai sungguh menawan. Makkeda toi botting makkunrai laleng ati. Metta memanni pale utajeng, lakkai magallo kumis-kumis tipis. Mega duina watang mappallau 10 ronde, oh, aku sanggup sayang. Dalam atinna botting makkunrai. Alhamdulillah. Buranewe, ko musayangi benemu, pura misseng tanggung jawabmu. Nafkahi istrimu, aja mumakeddi ko benemu. Menurut informasi yang saya dapat, pengantin laki-laki salah satu manajer keuangan di salah satu perusahaan. Tongeng ga? Mega dimu to? Mega dimu, Nak. Mega dimu. Aja na mutama caleg, capu itu. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah, mega duimu na botting buranewe, aja mumakeddi. Puliamu, kasihlah istri. Kalau kau memang sayang istrimu, perbaiki nafkahinya kepada istrimu. Puliamu na alamanengi benemu. Idi makkunraie, ko engka pulianna lakkaimu, aja makkoja-koja. Ciri-ciri makkunrai makkoja-kojangnge, ko engka makkunrai malebba ladde cilla'na, pada lebbana aspal batongnge lo Tete Watu. Bu, Bu, jangan tersinggung toh. Ndak ada ki di sini toh. Ya, aku loki pale malebba cillata idi meni bawa degaga masalah. Loki manipi degaga masalah. Yang penting aja mukallu yannimu. Haram hukumnya. Icalla topa lakkemu, iku irenne topa. Memang jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nasaba iyatu makkunraie, naseng Nabitta ku loko mancaji istri yang soleha, wa antuti amrahu. Pakailah pakaian yang paling disukai oleh suami. Mempercantik diri untuk suami itu boleh. Jaji agaya ko na botting makkunrai, apalagi mega mo dina lakkaimu manajer keuangan, alena missa maneng ro rupana die. Jaji, iyaro idi makkunraie, pada puraki mallakkai, aja na wettumu bawang anak dara muakkaya. Aja na wettumu bawang janda muakkaya. Pa engka makkunrai, wettunna mi anak dara nakaya, wettunna mi janda nakaya. Paja anak dara, paja janda, pura mallakkai, paja makkaya. Yekko bolaewe, luar biasa. Ye mana gemme'na, mabosang-posang. Ye mana bulu kalepana tapessi-pessi. Ye mana baunna kalepana, engka tu lasuna cella, pura ira tellung esso de najaji tumisi. Tebati keppang. Naegana buliana lakkaimu. Magi mucappake Rexona? Makkeda Ustaz, de nakkanre Rexonaewe. Alliko tawa sama batu. Pada batu bawa de na palangga bola. Taro memang ni ko babana kamaramu. Toli mitani. Jamaah ya, Pak, ketonga aja makkunrai sesa. Sesa, desa gaga kota Naogi. Komi Amerika Serikat. Kapang. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Bayarna, botting makkunrai apa? Bergairah matopi ari di lakkaie, semangat matopi di lakkaie. Mapalaungekko, ko maco ko magaya-gaya. Tabakang, weh, cantik na je mana beneku. Aga je mupake sayang. Pede cantik bawang aja sayang. Tapa makan aja tu ba benemu. Eh, temma cantik bawang tu sayang. Ada harga, ada kualitas. Betul tidak? Kulo ko cantik benemu, ongkoso. Ongkosoki, tagare makkunrai makkukkue. Cantikna luar biasa. Iya mana beddana dasar jolo, nappai pondasi-pondasi, pura ri pelaster-pelaster, pelamor-pelamor, nappa engka tu ke pada pura tagappo ko boppa wehe, wehe. Alhamdulillah. Jamaah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, memang apa cantik diri. Makanya minta wa antuti amrahu, pakailah pakaian yang paling disukai oleh suami. Karena botting makkunrai, jaji aja mabbiangi na alemu botting makkunrai, gaya-gaya ko, supaya itu salah satu cara suami semakin semangat. Yang kedua, suami semakin semangat bekerja, suami semakin sayang sama kita. Perempuan jangan cerewet. Aja muto mappidato. Maka makkunrai, engkalinga botting makkunrai. Tellu onrong, de naweddikki toli mannenna. Yang pertama, to silalona lakkaimu pole mappalau, aja mutoli mannenna. Purui. Yang kedua, ko mangolako anre-anrengnge lakkaimu, aja mutoli mannenna. Namona subali ulaweng mubalennakeng, pappada itu oto tarator yemme, onro ressa. Memang tak gala-gala. Yemme, yemme, na ihargaimu yemme. Pacaki mutombongi. Yang ketiga, ko matinro lakkaimu, aja mutoli nenna. Memang de nengkalinga. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappa engkalinga botting makkunraie, aga bahayana ko toli nennai lakkaie. Mabonco sunga lakkaie ko toli nennai. Tania sungana nyawana. Sungana anunna, dua rupa sunga mabonco ko toli nennai lakkaie. Pertama, mabonco sungana allaibinengengnge. Namo maga sabbarata idi buranewe, ko toli munennaki, cau toki. Apalagi ko pada modeleku lakkaimu. Aroniwi nyawa dolo, jantung beccu, nyawa monco. Toli munoko, namucakki sojo, mate toki. Maka si pangonrana paue kasi talle. Yang kedua, sunganna gae mabonco. Sunganna la marupa. Namo maga batena tokko la marupa, ko toli munokoi, lappe. Oh, jamaah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak takit. Bapak Ibu. Adi, apa kabar? Oh, kado. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji idi makkunraie, ko tappangkena lakkaimu misalna takkappo, baik dalam keadaan susah maupun dalam keadaan senang, soli manyameng pappeneddimmu ko lakkaimu. Ko mabarri-barri perekonomiammu, gombal-gombal ko saya, maressa-ressa tu saya, bale rambe mi tu jolo yanre saya. Tania si tu jolo ayam goreng saya. Itu satu. Kemudian botting burane, aja mumakossara ko benemu. Kada Nabitta, "Khairukum khairukum li ahlihi." Sebaik-baik di antara kalian yang baik akhlaknya terhadap istrinya. Aja lalo mupateppe lima benemu. Aja lalo muabbussuangi benemu. Aja lalo muabbantingangi benemu. Aja lalo muakkai ellonna benemu. Pada ro makkeda, "Bang, pengen cek cekki dede, Bang. Bang, cek cekki dede, Bang." Aja. Ini wedding yakki ellonna benemu. Isali. Makkeda manenna beneku, sukkuruki ko manenna benemu, sehat mi itu. Apa ko de nanenna, karena itu stroke. Anu, alasanna stroke. Ko de nabeleng-beleng. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang aja makossara ko benemu na. Pamane, iya tu makkunrai, lomi sayang, lomi palece. Iyamitu natangkaki abasangku makkeda, lomi je sayang akasi, lomi lindungika, lomi bimbingka semakin taat kepada Allah. De jerna botting burane jalalo makossara ko benemu. Aja na. Pa iya tu makkunrai masola tutu tu. Kabe iya tu makkunrai. Kabe ga, Bu? Kabe. Itu tu makkeda kabe. Agana kabe. Babuana. Isesani, anda sarasanna makkunraie. Masola tutu. Mappammula, pammula masola. Memang. Tania na solana ero kisesari. Engka to tu lakkai makkeda, "Ustaz, mala magello mi, memang artis si, ba isesari." Ih, coba apa? Lebih mi melahirkan normal daripada melahirkan sesar. Makkeda manengka, ko isesari, ko marellungi, ko mendungi, otomatis mapesse ero bate pajjaina. Anrasa-rasanna makkunrai. Nappi de ro kuburan ini, hajjang to majapparu. Jamaah. Ko magalli benemu, balece-balece nu, cok, kada katani di mana boleh monri akkelo-kelongi. कभी खुशी कभी गम, ना जुदा होंगे हम, कभी खुशी कभी गम. Ko nabalece ko na lakkaimu mappakkuro, gili tono pedangi lakkaimu, bali toni. Aga mubuang kala tono. Mate toni tu matuammu. Mate bali bolana. Jaji sila baco. Memang duang rupa sasa de nawedding campuru. Pertama, sasana ananae de nawedding campuru. Asal engka to na tomatoanna lo ikut campur, sibettu-bettu ko maggangkanna. Nakkeda Nabitta, "La yadkhulul jannata qati'un," de nattama suruga to ye pappettungi assisumpungenna padanna rupa tau. Yang kedua, sasana to mallubinengnge, de nawedding campur, apalagi ko malolo mappakkue, ele-kele sicancai, tangasso massasai, wenni sigaluttui, elei mangidengngi. Memang. Nappi tiaro ko to mappalakkai, ko to mappabbaine, pancaji allubinengenna anakmu allubinengeng yang islami. Aja mupancaji allubinengenna anakmu allubinengeng semedong. Tega yaseng allubinengeng semedong? Engkalinga botting makkunrai botting burane. Tega yaseng allubinengeng semedong? Anak mawatang mappisa-pisa ki indo'na. Indo pacceccereng. Ambo baraja pella. Madettu paggelli-gelli. Bali bola mawatang mappangessi. Sappisa mawatang massanro mappasibokoreng. Ini yaseng keluarga semedongnge. Degaga salah makan. Tagare emosi na bahasa medongnge. Ya buswatoha. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, karena waktu sholat, botting burane, matu kuannina, botting makkunraie, engka memang nakolanna kamarae tajengi lakkaimu. Aja na lakkaimu tajakko. Apa engka ibaca. Botting burane ko tama kamarana benemu na matu kuanni, mulai kaki kanan, baca makkeda, "Assalamualaikum ya Babar Rahman." Appebali ko botting makkunrai kamara makkeda, "Waalaikumsalam ya Sayyidil Amin." Jalalu mattajengi lakkaimu laleng kamara. Engka iya kajajiangnge tette 2 ni wenni depi gaga benena tama. Mau sela ho lakkai laleng kamara, magi jala dega beneku mubba. Lo mani tette 3 wenni nappa engka mubba benena. Engkana mubba benena, tanana bere selleng botting paru nabaca botting burane. Engkana mubba benena, makkedana lao lakkai laleng kamara, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Mate benena, "He sayang, niga mate?" Mate lakkena, "Mate Alex, terlambat ko tama." Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetto yaseng Alex kue? Tetto gaga? Ya, gaga. Alhamdulillahirabbil alamin. Pura ka maccarama ku Sengkang. Kebetulan Alex asenna ambo'na botting. Gore pangolo mejangi nasa, "Ustaz, masolanno, Alex asenna ambo'na botting, kamaneng ka nasa dena ni wajako." Makkeda kajana mu ajaka, ulele caritako. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Rasulullah. Apa ya, dena masalah. Saya ikhlas, datang ke sini ikhlas. Engka pale mualanga, alhamdulillah. Degaga mualanga, tettekku cerita. Jamaah. Cakap munafik, de lo munafik. Cakap. Oke, jadi, ya, kalau ada jamaah yang berarti aman nih, Pak. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngerangi botting burane, kalau nama pammula, baca paddoangengnge. Makkeda paddoangenna tuna. Toto melona mattaneng-taneng, aju maponco, maggattai capana, alusutu dalam seddena betul lengga. Makkeda baca, aja mutaneng bawangnge supaya bukan setan yang bercampur. Agi baca, makkeda bacana. Bismillah. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Boleh baca. Bu, baik kamu lebireng. Tarmiji jolo, nappi disambung ya, tappa muji ladde ni malampe. Oh, monco-ponco boji. Oh, iya, monco ta boji. Ya, apa ya, malampe na boji, ya. Pak dia mana lettu, nappi na, napaki mana na sama lampe, ya, boji. Mai lo ko mate. Jamaah. Subhanahu wa ta'ala. Jadi, Pak, baca ro napaddoangengnge, makkeda kaga mamonco, Ustaz, ka. Yang penting makkeda mako na bismillah aja matteru ke Rahmanirrahim. Purani ro na akkeda bani bismillah. Pura iyaro na engngerangi cemme junnu. Passampona watakkale. Memang akan ini jolo santa pembacawa. Ceramah iya tadi bunga-bunga. Boy. Passapu. Iyaro pattemeng aja maladde cawa. Apalagi tu da yolo ko mabela WC we. Ore maseka muteme, de muteme maneng tawe nappa lettu WC we. Jamaah ya. Ya, Bu, lanjut. Iya. Jadi ero na kubur ero na passapuang watakkale ye, Pak. De nakennaki abala. Terutama kecelakaan-kecelakaan. Agaro? Tuli tu biasa le taccemme junnu. Jaji botting burane, ya matu koni na kubur engngerangi cemme junnu. Botting makkunrai aga? Ha? Mana kejele bi aga lo, de masa paya subuh. Acara baki ada satu apa ngewang? Ini mereka masa saja. Kali kan ya Allah sayang. Engkalinga sayang. Engkalinga jolo sayang. Iya, iya, iya. Engkalinga jolo. Kamu ala itu materi e, weh. Sagaga. Tapi de' mulle kale. Tette iya makkatenni mi, sorry ye. Sorry ye. Tidak mau. Tidak mau. Tidak mau. Monro anu mi aku lupa gara-gara ye ibu. Niga sanero? Hah? Niga sanero? Haji Rosi. Makkeda memang sagurutta, asala engka makkunrai i, paccappureng nasenna, 1000% manenna na baca bila iyatu. Mau Rosi, alako, alako. Hah? Hah? Oh, Ros. Ros, ini mah Rosi. Hah? Rosi. Rosi? Ya. Oh, makkeda bammi Ros. Padahal engka barakkana ko manenna makkunrai. Aga barakkana, ko engka makkunrai manenna, ciri-ciri makkunrai mabessa na malabo. Berarti Rosmi ero, makeddi ero. Tellu lija pangurubuna. Oh, Rosmini. Rosmini. Weh, maccarama ki ye bos e. Biasa to manginputan data. Tanyakan caleg. Yara KTP-mu nappa lengi mutondo. Cappuki ko mappakkoko tu. Bo. Ayo, Bo. Iyaro pura mala sogoka, pale sumaneng ittama maneng ko naraka. Memang jamaah naraka sembarang. Wataro cedde meni, cedde, desa kaga kewe, komi Amerika. Engkalinga, Bu. Botting burane, cedde. Cemme junnu acarana, cemme junnu mapakku carana. Ibi. Iya Sitti Pinge, engkalinga jolo. Dewi sasana mama baju pingi, jadi makan mama nasi tiping. Engkalinga, carana cemme junnuna, ibissai limaewe wekka tellu. Bissai limaewe wekka tellu, nappa bissai iyaro wekka tellu. Ko burane lamaru asenna, ko makkunrai yupe, apa pura siruntu lamaru. Memang tanu mau apa ya. Bissai. Bissai limaewe wekka tellu, nappa bissai iyaro wekka tellu. Purani bissai iyaro wekka tellu, nappaki majjenne na pada ku tolo massempajang. Jadi purani bissai jewe, purani majjenne to, bissai itu terakhir kai bissai jewe. Purani bissai jewe, mabbolo kanan wekka tellu, kiri wekka tellu, nappulutta wekka tellu, selesai. Aja sana mupake sabun, yarega sampo pada saat sidang kanan, kiri atau kepalata. Nanti selesai tiga kali kepalata baru pakai ki sabun atau sampo. Karena yang kita takutkan, kita tidak tahu apa campuran sabun dan sampo itu. Tapi engngerangi, botting burane, botting makkunraie, cocok naseng eronna alena, Attaji Ping, Attaji Bakko, makkeda, memang, makkeda, aja sana jolo, ko botting paru ma, demmenna, weddikki baca-baca jolo tappa cemme junnu. Contoh, amanna tette 10 wenni na pura mammali-mali na cemme junnu, makkeda Ustaz Erwin Jupri tolong cemme junnu, itamma to jolo keadaanna. Pajakama na pura cemme junnu tette 10 wenni we, sisanna tette 12 mello si cedde, lari si ko cemme junnu, tette 1 mello si cemme junnu si ko, tette 2 mello si cemme junnu si, lo si subuh cemme junnu si, insyaallah nyameng muakkate, nammese pulai ku mabbampang. Jamaah ya. Jamaah ya. Jadi mato bicara keadaannya. Jadi, lo pokokna massempajang nappa cemme junnu. Alhamdulillah. Nah, sebab masing-masing kona aja gaga makkosara, saling pengertian, aja mupangempurang ladde idi botting makkunraie, aja mutuli mega curiga, na jama-jamana lakkemu manajer, asalna mopa manajer, noloi maneng sining rupa-rupanna te, mappammula, mabolo, mabute, janda, anak dara, noloi maneng, paterima maneng gaji, apalagi bagian keuangan. Makkotoro memang botting burane, itu tu nana weddikki malada pangempurang ladde, apa lebih mitu makkunrai pangempurang daripada burane. Ko makkunrai pangempurang de gaga lalenna busa lakke, tapi ko burane pangempurang lemmu tong nyawana banting, nako menang, nako menang, nako menang. Jamaah, puru kasedi gara-gara bakko iwe. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Anda menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, pakessingi sampajang lima wettumuna, pajjampamu ko matuammuna, nennia doa jajamu, payami tu tellue paggoncinna, anyameng-nyameng kulino lebih-lebih beressori monri Puang Allah Ta'ala, sempajang tomatuatta na nennia beneta. Bapak Ibu, kita doa sama-sama untuk kedua mempelai dan untuk kita semua yang hadir di tempat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inni lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadal hajat. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. Taddampa iya ko engka adakku tappasala, aja tatiwireng lisu ri tana Soppeng, iyaro tassalengekku tasappiaka resa-resana kaderata, tasallireng adiawana tudangetta, sega kasi mata jaru bali senettoki to sihuppureng lino. Nasaba atettowakku riolo alebbiretta maneng, urapang memeng itu kasi aleku cebbe, namuni cebbe narekko tu mapanre majattaki massioreng apeppakka makkalu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan hadirat yang berbahagia, demikianlah nasihat perkawinan yang telah disampaikan oleh Ustaz Erwin Jupri, S.Pd. Semoga bermanfaat bagi kedua mempelai dan menjadi hiburan bagi kita semuanya. Baik, acara selanjutnya kami persilakan. Baik, selanjutnya adalah penyerahan sisa uang belanja dan juga cincin oleh yang mewakili mempelai laki-laki, keluarga mempelai laki-laki maksudnya, kepada Lena Tama-tama Lebikeng yang mewakili keluarga mempelai wanita. Saya doakan Dalam kesempatan ini dimohon berkenan kepada ibunda tercinta dari mempelai wanita untuk menerima mahar dari keluarga besar mempelai laki-laki. Yang selanjutnya nanti akan dilanjutkan dengan sungkeman oleh kedua mempelai kepada kedua orang tua tercinta mempelai wanita. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kami persilakan untuk menghadap ke fotografer, Ibu. Semoga sukses ki selalu semuanya, rezekinya melimpah semuanya dengan penuh keberkahan. Amin ya rabbal alamin. Itulah tadi penyerahan sisa uang belanja dari perwakilan keluarga mempelai pria. Selanjutnya, pemasangan cincin. Terima kasih banyak. Kepada mempelai wanita. Selamat beraktivitas semuanya ya. Berapa tadi penonton? Baik, kita saksikan bersama Bapak Ibu hadirin berbahagia, pemasangan cincin yang dilakukan oleh ibunda tercinta kepada putri tercinta. Semoga yang dalam mempelai wanita. 50 yang nonton tadi, saya doakan. Yang dilanjutkan pula pemasangan cincin, tukaran cincin oleh kedua mempelai yang diawali oleh Keberkahan. Kami persilakan kepada Adinda Andi Ferry Firmansyah, S.Tr., AK untuk memasangkan cincin di jari manis Adinda Ade Putri, S.St. 900. Nih, ada yang bilang. Ada yang bilang 900. Alhamdulillah. Tembus 900, hampir satu. Alhamdulillah, masya Allah. Insya Allah. Kami persilakan untuk melihat kamera. Insya Allah berikutnya live lagi ya, insya Allah. Sehat ki, sukses selalu semuanya. Cincin ini merupakan bentuk Boleh kita DM saja. yang akan melekat di jari manis mereka berdua yang telah mengucapkan janji suci pernikahan, yang telah berjanji sehidup semati untuk menjalani ibadah terpanjang kelak. Selanjutnya kami persilakan kepada Adinda Ade Putri, S.St. untuk memasangkan cincin di jari manis Adinda Andi Ferry Firmansyah. Begitupun sebaliknya, cincin yang diberikan oleh istri tercinta yang akan dilekatkan di jari manis suami tercinta adalah bentuk ikatan dan tanda kasih yang akan mengikat suami tercinta untuk bersama-sama berjanji sehidup semati, untuk bersedia menjadi imam dalam bahtera rumah tangga yang telah terbina. Cincin tersebut merupakan pengingat dari keduanya apabila terpisah jarak dan waktu, dan apabila kerinduan tiba, cincin tersebut menjadi pengobat rindu dari keduanya. Yang selanjutnya, Bapak Ibu hadirin berbahagia, setelah sesi foto, dilanjutkan dengan sungkeman oleh kedua mempelai kepada kedua orang tua tercinta. Dipersilakan untuk menghadap kepada ayahanda dan ibunda tercinta.